Ahantu bita Imanamba urahazi? Twabanga ingata. Niyo twagira ibirato. Twa ingata nk'ibyo birato barya abantu, urabona jeho ntabyo, je ntabyo nambaye. Nka barya bijya bambaye. Twe twagira ingata gutya tugashira ku ikirenge. Ciye ubwenge. Ciye ubwenge rwose. Ngaho kwimuka uzokwimuka? Ntabyo nzi. Antuka uriteguye kutamutetereza mutaha? Ntabyo nzi. Oya, uzomutetereza cyangwa uzomutetereza? Hari igihe nzomutetereza. Hariho igihe. Uri Marino wande? Marino wande? Wa Pascal Mbugita. Mbugita wande? Wa Mbaga Nyambari Nesitori Mbaga. Nestori Mbaga wande? Nesitori Mbaga Nyambari wa Mahanga. Wa Mahanga. Mahanga wande? Oya, oya babeshi ngeze kuri gatanu. Hosanna maombi, haleluya, Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye cyangwa mwiriwe bivanye naho muherereye cyangwa n'amasaha muri kumubonera ko ino mbonesha kure. Novuga ati toujours ni KP1, turi muri ca kiganiro imbuto itewe n'iyimera urukundo mu bantu. Ni muri province Gitega, commune ni Gitega, agatumba ni Kibiri. Turi kumwe n'umutama mubona ko ahumuye cyane. Reka abidondore avuge ahere kuri we ashikize ku gisokuruza ciwe. Nitwa Mpitabakana Marino, maze imyaka ngira ngo 8 yobiburamwo mike nuko ntazi gusoma. Ubu rero jewe narabayeho basha, ndagira ubugeni bwa mariage, ndagira nyene ndafite abana. Uri Marino wande? Marino wande? Wa Pascal Mbugita. Mbugita wande? Wa Mbaga Nyambari Nesitori Mbaga. Nestori Mbaga wande? Nesitori Mbaga Nyambari wa Mahanga. Wa Mahanga. Mahanga wande? Oya, oya babeshi ngeze kuri gatanu bamwe kubera papa ntiyaza arabimbwira ibyo nibyo yagejeje ko abandi nabo nagenda bibonera. Yagarukirije ngaho. Abandi nabo nagenda babona. Ibyo nibyo rero papa, abandi bamwe narababonye, abandi nabo papa yabambwira ntababonye. Basogokuruza babyara bada ngira n'igitoki baba barateye ku ciza caraho nyibona igitoki kidahona. Nico gituma rero jewe aho ngarukira naho. Yego, ahagarukirije naho. So ngira mwamwumvise no mutama. Kandi imyaka nayo maze. Asha ngira nk'ibikona nca ndamugara, nsigara ngenda napura, ndagenda kwa muganga. Kwa muganga baragerageza bahava bagira bati mutama we naho tukuvura usigaye ugendera ku busaza. Basha aho imitsi imwe yaradadaraye. Iyo wari ukiri muto aha igihe wohavuye aha ugenda urapura utambuka byose. Rero abaganga barambwira ati emwe aha wewe uraza nyene tuguha imiti, mugabo tubonye abandi hakiri abakiri bato babishoboye, wewe turoguha umuti nyuma yabo. Barayimpa mugabo sinobabeshera. Mpava rero nkaza ndagenda rimwe rimwe aho bambiye nk'ahantu ntashobora gushika. Urabona ko amamoto yagwiriye, hari aho naronka imoto, naho nabura agafaranga ko waronka umuduga. Umuduga yo oya, naronka imoto, aho nabura agafaranga ngahava nyene nazubuza agafaranga ko bavuze ngo ububuza agafaranga nijya gupfa. Ngahava bica bingora uko amarengane byavuye binagenda. Ubwa mbere wo twagize mariage nyene ku isakaramento ry'ubwa mbere, ahava aritaba Imana. Yitavye Imana mpavundi nyene nkwirikije, yaba yitaba Imana uko nyene. Mpava undi mpava ntandabiva. Wowe uri Salomo rero, wowe ufise abagore 1000? Oya, barabapfa. None umuntu apfuye nuza n'uwundi ukagerageza oya ugira none yirukana. Oya, uvuka mu bwoko bukomeye newe ko bagusiga bakagenda ugasigara. Oya, ngira ngo ntubona ko abagabo umenga twama. Abagabo bavuka mu vyuma. Oya, jewe ngene vyagenda, Imana igira ivyayo, irahamagara uwo yigombeye. Ubona aho upfuye ikibondo gashahu ko umaze kubura ni muri ino minsi ndabuze abahungu babiri, umwe yiga muri 13, uwundi nawe yaravyaye kabiri. Abo bose ntibona, ubona bari kunsiga. Ah, bose baragiye bagusiga. Hatari hakwiye kugenda gufuma higenda gwijewe. Oya, we nawe uracaryohewe, ne nturyohewe kuba ukihari. Oya, mugabo kuva amata ku bana sha biragoye. Yo, arakunda abana. Mugabo ntakorera, urumva nari bugire, nico gituma nkubwiye ko nuriyo yarugenda. Arakunda abana kwirusha. Nanjye Vraiment. rero. We rero mu majambo make, wewe urakunda abana kurusha uko wikunda. None agashaka ko abo bagenda mbona wagomba ngira iki? Ya, ingorane. None rero jewe rero aha murabona ko mwanze kungendera aha, nagomba urabona ubu bumuga emwe bwarambereye ko gose, bwarambereye ko gose. Nka jewe mbere tari nk'uwo musore wewe, nka jeho mbere uko mbona nifuza nk'ubu ubwo butegura iyo bumanaguritse ndarondera ubumanikira nkamubura, ndamubuze. Nifuza nyene nk'uwo mu tuntu badodagura nyene hamwe itarosubira ubwo butegura bugwa hasi bunyeregeta ntaronka n'uwubushirirako nanjye atana amagara uwo ninginze. None umugore wawe, umufasha wawe ari hehe? Basi mutamakazi wawe ari? Oya, nta n'umwe, naciye nigumira uko. Ah, wagumye uko. Naciye nigumira uko nyantunga abo bana Imana nyene bagiye Imana iransigira. Ah, aha rero mu cumba uba uri umwe wenyene? Ndi umwe n'ukuri. Ya. Emwe, sinoza kubesha, ngira nabo babanyi bose barabitse. Yasha, ndi uwukure. Ubwo urafise abuzukuru bagufasha? Abuzukuru bamwe bamwe ntabariho, ntiwumva ko abobye barafasha nk'ubu nk'uwawe kubaronka nk'uwo yiga muri 13, ubu si we aba yarazanye, nk'uwo wundi umuhungu wanje yari Bujumbura, si we wundi aba yarazanye akabyara abo buzukuru. None wumva ndabakuraho inzu niyo yonyene. Mugabo ijambo ry'Imana rivuga ngo umugisha Imana itanga ni ukuramba. None hari igihe baraciye umugani ngo hari igihe uramba ugahava wiramba, siniwe ndabivuga amazina. Gawe mbona umengo uracakomeye mu. Oya, none ga umuntu ubonye ingene ngenda aha, iyo aha, ngira nahaje ngitangura kumva ko muje naje ndabura. Ubwo urashima Imana. Ndashima Imana, none ngira iki? Mbe wowe uri umukatolika cyangwa uri umumizirima? Ndi umugatolika. Vuga agasabisho ushimira Imana kubikumajije imyaka 80 irenga. Agasabisho uzi nyene kabwira Imana hariya nukuri. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirinahazwe. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirinahazwe. Aha hariya abantu bari hariya nibavuge amen. Amen. Butabasha nukuri, mwakoze kuba mwadukurikiye muta. None wewe novuga kugera ubu uye ikibazo ufise nikihe? Wovuga ati je ndafise ikibazo kingoye, mbona vraiment kimbangamiye mu buzima. Ewe, ikibazo kingoye mu buzima bw'iwanje, nkawe wumva ubona ega nitwa nyamwigendako, uratanguye no kumbaza uti mbega uti nta mufasha mwoba muri kumwe mu urumva jewe. Cakeneye umugore? Oya, nibyo ndiko ndavuga. Oya, nta, oya, barambabaje. Hari igihe wumva kandi ntawe twameraniye na. Gawo wo muguha wo mwakiye? Oya. Muta wowe wo gushingira, nje nagoma ndaguha umugore, ndafise inkumi nziza hariya ihenga ijya twazananye, ayi ijya nkumi iriya no iguha kweri ni si fresh. Oya, wewe wari urinzuza ngira ngo inkumi zindi ino zariho, mugabo ibyo byose nabivuyemo kugira nitungire abana neza. Abo bana nabo ingene vyagenze, jewe bahavuye babona ndi kimuga, bati noega papa, wewe kuri kimuga, we utagomba yuko uduteranye tugora, gumaho nubwo bumuga bwawe. Abo bana rero kubera ubona naciye nza ndabura nabo bana nagiye ndabura uwo munyeshuri yiga muri 13 n'uwo wundi muhungu, vyose bica birantera ishavu. Vyose nkasigara gusa ngenda ndabutabuta, ngira ko ngenda ndabutabuta ngira akakobona noshobora yuko nshobora yuko hari utwo nyoza kusumira nyamugore, ndabivamwo vyose. Sha nono naje narindekonye vraiment, ndabona harya umwana wawe, umwuzukuru wawe yaciye andaba, urumva arandavye avuga ngo ivyo bintu urya musore ariko abwira papa wawe, urumva ariko abwira sogokuru, urumva yaciye amaramara, naje ndamaramaye kweri. Mugabo vraiment ndabona ko uri umutama ameze neza kandi ashima Imana, wavuze agasabisho hariya wabasengeye. Novuga yuko kumbure kino uno mwanya tumaranye tuganira ni vyiza cane. Nagomba ndakubaze muta, wewe uri uwa kera, ufise imyaka 80 irenga. Nayo nibuka nka neza, mugabo ndabona yuko ntari muto n'ukuri. None wewe umwami wavutse ahari n'uyuwe? Umwami wavutse ahari yari umwami cyangwa yari umuperezida? Y'abantuze Rwagasore niwe yariho, yaba Mwezi Gisabo. Mwezi Gisabo yariho. Ni benshi ni kuri barya b'abazungu b'abantuze. We igihe babandi babarasaba bamwe bagira bamanika kuri stade bari ba ntidendereza. We niho wari uri? Nariho. Waragiye? Oya, sinagiye kweri, sinobesha. Muri nyagihe twebwe ega ntitwayerera abana, mama atagiye utari mu mugongo, uri mu mugongo naho urazi ntaco wamenya. Twege gusa aho nshiriye ubwenge nije nagenda kwirorerera ku stade hajya ku munsi mukuru. Mbere ikintu cyanyohera muri byose nibajya biyeretse n'abajya b'ingoma, zijya ngoma ga yemwe n'ubu ndaziyumvira mu mutima umenga ziriko zo mu gishoro. Zo mu gishoro. None ntiwo tuvugiriza akantu ko kumunwa k'ingoma wobo basi wiyaranje tugato? Hariwe ega kwari kurorera. N'akantu wovuza kumunwa k'ingoma. Jewe kwari kurorera. Jewe jenda yaba nagira nti nari umuntu uzeye nyamba babita ngo iki barya bavuzi b'ingoma. Jewe numva naza kuraba kurorera nkaje umuntu ari perezida bumvise yaje yenda kurorera nk'uwo mu perezida nti ndamubone azi ukibasha nyene nayo ubu. Oya narigeze nico gituma mbona rero namwe mbona ko mwarinze mungendera mwogerageza kuraba uti w'umutama yari yaragize, reka tumurabe ico twomufasha twomusahidiya kweri. Murakoze. Murundi yari yaragwaniye basha murabe ico namwe ko mwarinze mungendera murabe ico mwoshikako. None uravye muta, uravye igihe abajene bubu, urabona warigeze kuba umujene, uravye abajene ba kera bo mu myaka 80 bo mu myaka 70 heze, koko urafise ko 80 si mike gusa ntayo nzi. Okay, dufate sinzi gusoma muri gihe nta mashuri yariho, bageze baragira ngo naho ngo ba mama ngo ubashire mu ishuri, bagira ngo umwana wanje yoba hombye, nta mashuri badusize ngo sinobesha ngo ndazi gusoma nta na inzi. Mugandi ndabona kuciye ubwenge. Nta bwenge. Ne dufate muta, dufate nko mu myaka 80 iheze nubu, uravye ugwaruka rwo mu myaka 80 n'ugwaruka rwo mu myaka y'ubu, ubona akarusho kahari canke itandukaniro rihari? Itandukaniro ryo muri iyo myaka jewe noba maze ngezeko n'itandukaniro ry'ubu aho bitandukaniye, ubu ngira ngo data na perezida mbona yama ahora abivuga kera ingene itandukaniro ry'ubu ubu ingene vyagiye biratandukana. Urabona ubu wasanga ingene twagombye kumera nk'abaza baragomba kugwirirana, niryo tandukaniro ry'ubu two kurya twariho hambere, nk'ubu ubu ntatwo tukironka tudukurahe kubera abantu bameze nk'abagwirirana. Niho tandukaniro ryaho mu bintu vy'indero, ukungene abakobwa n'abahungu bifata mu bintu vy'indero. Uraje hora mu bintu vy'indero je sinza kukubesha. Nta ndero y'ubu abo hambe abo bafise kuyo abo hambe. Y'ubu iraka, y'ubu ni nziza cyane. Ni nziza. Ha namajambere ngo namajambere niko bayita. Ha sinzi. Jewe ko ndabibona. Je ntabyo no kugira ngo noshima. Oya. Oya nukuri. Ehe, engene utobishima. Twewe usabye umukobwa yarakwinyegeza, nawe ubu ngira ngo muza guhanira imyeka mu isoko n'ahandi. None wumva itandukaniro ryo itamaze kuza. Yes, sinza kuvuga ngo jewe ndako umuntu agiye. Oya. Oya, nukuri. Ufite ubu uye mukubitana imyereka mu isoko no mu bubari. Jewe gusa nimumva icyo nipfuza, ubwo ntimwacumbise kabana. Nacumbise kwe. Jewe urabona naragerageje uburyo bwose bwo kwihangana kugira nti ndabe ubuzima ko no butunga neza. Mugabo bwarananiye, abo bana Imana ibanyaka ntagomba ko bumva menga nti nibo bosanasana. None urumva ko nabuze nk'uwo wiga muri 11, ubu kumbe ngira ngo hari n'igihe yoba ntumbaze ingene yoba Imana nibi yari kubibona. Nk'uwo wundi nawe yapfuye aba yanzaniye akuzukuru, niko kaba kansanasana. None raba twabona namwe bona mugerageza uburyo bwose umutama murabona aha kuri. Cha murakoze cyane. Umuntu akwicaye inyuma nagumye mbona azungutse umutwe ngira afise akantu agomba avuge kavuga. Jewe umutama ngomba kumwunganira, je ndi mukazana wewe mukuru. Uwo muramwanje yapfuye amusigarana imfuvyi zibiri. Yaguye muri Bujumbura, hanyuma baca barabazana baregwino. None rero nibo basigaranye mu nzu, nibo bamuvomera n'utuzi. Mugabo kubera ari umutama atagishoboye kubahahira, yarakuze akurana umwuga wo kutsiba ibiziriko. N'ubu ni wahigamwe agakaramu babirukanye ku ishure, bariga umwe ari mu wa 5 uwundi mu wa 6. Ariko rero ubwo buryo ntibuhagije. Nico gituma nk'ubu mushise ngaha twifuza ko mwomuba hafi kwizo mpfuvyi atagishoboye kuronderera kubera n'ubwo bumuga bwamushikiye. Yego. Okay, ararivuze mwavyumvise kandi avuze ibintu biri très important, avuze ibintu bikomeye. Mutama twaganiriye kuko nabuze nti ndafise ubwuzukuru yasigiye. None nanje sinkibasha yuko ndabuhahira. Je nabivuze nsigaye ngira ndavura. Umwe ari ngaha nazi. Bukuru nazi. Ese ibyo muto. Nazi. Mbe mutanda kubaza igihe ikintu kimwe uvuze ko maze imyaka itari mike, mbega igihe baje ahantu bita Imanamba urahazi? Twabanga ingata. Niyo twagira ibirato. Twa ingata nk'ibyo birato bajya urabona jeho ntabyo nambaye. Nkabajya bijya bambaye. Twe twagira ingata gutya tugashira ku kirenge. Buganda hose. Une waragiye Buganda? Je naragiye n'ukuri. Urahazi? Je mu za Kigoma hose, mu za Tanzania nta na hamwe ntazi. Mwe mwarato mwagenda n'indege? Oya n'amaguru. Nta nahorondeye ikinga ntaryo worose. Wowe waragiye Buganda n'amaguru? Nkubwiye ko twabanje ingata, none ingata umaze kuyigira ikirato ugashira ku kuguru. Waragiye Buganda n'amaguru? Wumva nkubwira. Aha ndinze reka mwari mukwiye yemwe ko niho bwandurutse. Muta mugabo uzomara imyaka 200. Ngubu mwonsahidiya namwe ngo musubire ngako kazi kose ngo mushire kwa kantu ubwo butegura mu bunyerera burangere ndabwira muka. Ucuva ku myaka 80 ukaja ku myaka 18. Basha no yirenza nukuri. Wa mwavyumvise mutamara kazi. Baramutsa abantu hariya. Hariya witwa nde? Kije nitwa Bukuru. Wiga mu kangahe? Nkaba niga mu wa 4. Wabaye wa kangahe mu gice ca mbere? Gice ca mbere wabaye wa kangahe? Uwa 63. Muri abana bangahe? 88. Mu ca kabiri wabaye wa kangahe? Uwa 64. Mwavyumvise. Uraciye ubwenge. Sinciye ubwenge gose. Mugabo kwimuka uzokwimuka? Ntavyo nzi. Antuka uriteguye kutamutetereza mutaha? Ntavyo nzi. Oya, uzomutetereza nzomutetereza. Hari igihe nzomutetereza. Hari igihe vyizere vuga ati sinzomutetereza mu izina rya Yesu. Sinzomutetereza mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mwakoze rero mwe mwadukurikiye, nibaza yuko turangije ikiganiro cacu. Mutama tuganiriye umwanya utari muto, ariko nibaze ko mwabonye ibitari bike. Nibaza yuko ibikurikira tuzosubira kugaruka, kumbure benshi mwabonye kino kiganiro mugira ico mutereye mutama ngaha, mugira ico mutereye mutama ngaha, kuko murabona atunze imfuvyi, atunze abana benshi babiri n'abantu benshi. Murabona ko kumbure nta birebire ntakibasha nk'uko abivuze, ariko nizere yuko muzomufasha. Mwakoze be mwadukurikiye, naho ubutaha tuzoba dusubira. Bye bye, merci beaucoup. Samba zalila yawe, pasola lole.